Halo semuanya, jumpa lagi di channel saya. Ini ada servisan mesin cuci satu tabung merek LG, tidak bisa on, tidak bisa dihidupkan. Coba saya coba dulu. Di tombol power tidak mau hidup, dan ini saya lihat sebelumnya sudah diservis sama tukang servis lain ini. Dan untuk solusi selanjutnya, ini saya buka dulu ya pakai mesin grinder. Dan jika video ini bermanfaat, jangan lupa ya subscribe, like, dan jika ada yang ditanyakan silahkan komentar di kolom bawah. Ini saya grinder dulu nih, untuk membuka bagian ini, dan kemudian nanti saya buka bagian ini juga. Dan ini sekarang sudah saya grinder. Barusan ini sudah saya grinder ya. Terus yang satu ini saya buka bagian tombol switch on off nya. Juga saya ukur pakai pusher. Nah, untuk tombolnya bisa jalan. Ternyata ada di sini. Ini saya bersihkan dulu nih untuk mengecek tegangan 5 voltnya. Hati-hati ya kalau melanggan. kita cek tegangan 5 volt.
voltnya ada. Ini kok hilang. Yes. Ini kok hilang di sini. Coba ya saya buka. Ke atas lagi, cek lagi. Di sini seharusnya ada 5 volt ini. Transistor. Bentar ya, saya lepas dulu. Ini kristal ukurannya berapa ya, nggak kelihatan. Terus saya coba kristal lain ya, mudah-mudahan bisa dipakai. Dan ini saya sudah dapat, saya coba pasangkan. Apakah masih mau hidup? Oh iya, saya cek transistornya, kayaknya tidak ada yang rusak, tidak short. Transistor sudah saya pasang, kemudian kristalnya, tempatnya kok rumit. Nah, transistor sudah, sekarang tinggal disolder.
sudah disolder. Sekarang mau saya cek lagi tegangannya, tegangan 5 volt. Nah, tegangannya sudah normal. Coba saya hidupkan, bisa hidup. Nah, kalau untuk PE, kode PE ini belum dipasang. Saya coba pasang ya ini. Nah, sekarang hidupkan lagi, on. Nah, untuk ini coba 5 banyak cyber. Nah, masih sudah hidup tapi kode error PE. Kita cek lagi ya yang lainnya, atau mungkin kita cek dulu. Nah, ini kristalnya tidak cocok, mungkin ukurannya kurang gede mungkin ya. Nah, nanti saya coba cari yang agak besar dikit. Setelah saya ganti kristalnya ya, coba dihidupkan lagi ya, dicolok listriknya ini. Nah, sekarang sudah normal, sudah tidak ada kode error PE. Dan coba tombol water levelnya, sudah main, sudah berfungsi. Selanjutnya dicoba start. Nah, saat ini start ini
air masuk, sudah bisa jalan dan mesin sudah kembali normal.